Bella idea, bella, bella, fa tanto caldo, dai, dai, sì, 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 dai, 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 però mi raccomando, comportamento clericale, va bene, clericale, porca troia, no, hai detto col clericale, che cazzo, signorina, un po' di educazione, un po' di decor, ma insomma, mi scusi, ha ragione, esibizionisti, buongiorno, buongiorno signorina, buongiorno, scusi padre, se poteva pulire un po' meglio, mi scusi tanto, tanto, ma la maleducazione